Lovers, ohin ita haree tiha ona ita-nia kantór na'in-rua ne'ebé hananu mai ita ho lian furak tebetebes. No ha'u sente liuhusi segmentu ohin primeiru nian, ne'e bele motiva liután joven timoroan sira ne'ebé iha talentu kona-ba múzika, atu imi bele esplora no dezenvolve liután imi-nia talentu sira-ne'e. Di'ak, so sista, ida-ne'e mak mensajen badak husi ita-nia segmentu primeiru. Agora ita sei hakat ba iha ita-nia segmentu segundu. Di'ak, iha segmentu segundu, ita sei haree hamutuk ita-nia artista, ita bele dehan mós multitalenta. Maun ne'e ho naran Toy Crash. So, sista lovers sira, ida-ne'e atraídu tebes loos ka lae, tanba nia iha talentu barak tebes. Tanba sá mak ha'u dehan nia iha talentu barak, tanba nia bele pinta, bele halo eskultór, nia bele halo estátua. Aleinde ne'e, nia mós bele halo múzika. So, ida-ne'e atraídu tebes loos ka lae, informasaun ne'ebé brillante. No sente ida-ne'e sei inspira tebes kolega sira hotu. So, imi kuriozu atu hatene sé mak nia? Mai ita bá haree hamutuk de'it, let's check this out. Sista, husik informasaun kona-ba Deo ho Nobel, ita hakat fali ba sesaun daruak nian. Ko'alia kona-ba arte sei la hotu. Tan ne'e iha segmentu daruak, iha mós joven kriativu ida ne'ebé iha arte iha pinta, eskultura, kompozitór ba múzika no mós arte sira seluk tan. Ya, sé mak nia? Iha António Amândio Mesquita alias Atoy Crash. Ha'u-nia naran kompletu António Amândio Mesquita, naran bolu Atoy Crash. Naran Crash ne'e foti husi akor múzika Crash, maibé nia signifika kriativu sempre ou kreatif selalu. Inísiu ha'u hahú arte ne'e hetan influénsia husi ambiente família. Kuaze tiun sira ne'e ema arte de'it. Depois sira, maske sira la koñesidu iha momentu ne'ebá, maibé sira bele halo arte tanba sira espresa sira-nia sentimentu liuhusi pinta spanduk, hakerek múzika polítika, husi ne'ebá ha'u akompaña, entaun komesa gosta buat arte ne'e. To'o iha tama iha Timor Kuangan, 2002, ha'u dezenvolve ha'u-nia arte ne'e iha FCJ, Fórum Komunikasaun Juventude Oratório Dom Bosco. Husi ida-ne'e ha'u kontinua to'o agora. Arte refere ha'u hetan ida anima ha'u-nia an rasik, anima mós ha'u-nia família, no mós anima ema seluk. Tanba ha'u-nia produtu sira-ne'e, ha'u bele anima ema liuhusi halo eskultór, pinta, no mós múzika. No ninia benefísiu ajuda ekonomia família nian, balu ha'u rai, no balu ha'u halo uma, no hola transporte balu ba uza. Oke, oke. Ha'u halai liu ba arte pinta no eskultór no múzika, tolu ne'e, ha'u halai liu ba tolu ne'e. Depois ha'u mós bele pinta, halo ema nia uma, dezeña ema nia uma. Hanesan bele mós hakerek poezia. Ha'u-nia obra lubuk ida kona-ba barak liu ba eskultór ne'e ha'u sura labele ona, ema barak maka husu ona, ha'u halo barak, kona-ba pintura mós barak, múzika mós iha grupu balun maka ha'u fó sira lori. Iha múzika barak mak koñesidu ona, tanba maun-alin balu lori sai ba kanta iha liur, koñesidu ona, mas la hatene na'in mak sé. Sira sentimentu, sira kontente, sira puas ho buat ne'ebé mak ha'u halo. Sira puas ho buat ne'ebé mak ha'u halo. Ba ida-ne'e mós ha'u sente, ba ema seluk sente kontente, ha'u mós sente kontente. Tanba ara valór artista nian mak saida, mak ita tenke ser halo ema seluk mós apresia, kontente ho ita-nia sasán ne'ebé ita halo. Dezafiu saida mak nia hasoru, Atoy Crash sei fahe ba ita hotu. Dezafiu dala barak ha'u hasoru liuhusi maluk sira ne'ebé maka mai order ha'u atu halo estátua. Entaun, Dezafiu ne'e ha'u hetan barak liu husi sira. Tanba balu-balu mai haruka ita halo estátua maibé ema ida ne'ebé mak matebian nia fotografia la iha. Entaun sira hatudu de'it sira-nia oan, dehan, "Oh, nia oin atu hanesan nia oan mane ida-ne'e," maibé ita halo nia oin ne'e idade 14 uitoan. Entaun ne'e ha'u uza ha'u-nia imajinasi de'it. Ne'e ha'u sente hotu ba ida-ne'e ha'u atu halo hotu ne'e kleur. Ida-ne'e mak dezafiu husi ne'ebé mak ha'u hetan. Problema mós ha'u hetan dala barak, ita halo kontratu tiha ho ema, dala ruma to'o remata ema foti ita-nia kontratu, buat ne'e mak antes ita kontratu tiha ona. Balu-balu haruka de'it ita lori bá hatuur tiha mak fó, dala ruma ita la'o viajen dook bá to'o fó hatuur tiha hotu fila la fó tan ameasa tan. Ida-ne'e mak problema. Oportunidade ha'u sempre hetan oportunidade. Bá iha kompetisaun presépio tinan-tinan ha'u sempre hetan susesu bá iha juara primeiru lugar, segundu lugar, terseiru lugar, até to'o kompetisaun ne'e governu taka de'it. Ba ha'u-nia kolega artista sira katak ita keta lakon vontade, nafatin kontinua halo ita-nia kriatividade, prodús nafatin obra ne'ebé mak di'ak i kualidade, labele dependente liu ba iha governu. Situasaun mak hanesan ne'e ona. Tempu ruma sei di'ak, karik ita hotu nia esperansa governu bele tau prioridade liu ba iha setór produtivu sira, para atu bele dada investór barak mai iha Timor. Tanba artista nia moris ne'e só investór barak mak bele fó moris ba artista. Husi ida-ne'e valór artista sei aas, no mós moris artista nian mós sei di'ak liután. Agora daudaun ita lalika lakon oportunidade, nafatin ita koopera hamutuk, servisu hamutuk, servisu maka'as, koopera mós ho ita-nia governu. Ida-ne'e mensajen. Valór arte ida sai mosu tuir nia natureza rasik, no ida-ne'e sai hanesan dons ida ne'ebé mak ema ida-idak iha. Tan ne'e kadi nafatin ba tuir ida-idak nia kriatividade no esforsu. Adeus. Sista, istória kona-ba artista promove ita-nia artista. So, Sista Lovers, ohin imi akompaña tiha ona ita-nia segmentu daruak, ne'ebé anima husi ita-nia artista Toy Crash. No ida-ne'e atraídu tebes loos ka lae, tanba nia iha talentu ne'ebé barak. No liuhusi segmentu ida-ne'e hakarak fó mensajen mai ita hotu, liuliu joven timoroan sira ne'ebé iha talentu, promove ba, dezenvolve ba, no esplora ba. Tanba se la'ós imi sé tan. No se la'ós agora, bainhira tan. So, Sista Lovers sira, keep spirit, halo ba buat ne'ebé imi bele. Naran buat ne'ebé imi halo ne'e pozitivu no fó benefísiu ba ema seluk. So, Sista Lovers, tempu mak halo ita hamutuk, no mós tempu mak halo ita fahe malu. Obrigada ba Sista Lovers sira-nia atensaun tomak. Ha'u imi-nia belun Julie Kenidia, hamutuk ho ekipa tomak, hasees an husi Sista Lovers sira-nia futar matan. So, ita sei hasoru fali malu iha edisaun tuirmai. Adeus!